Di proses pembuatan album ini, para personelnya itu kan berisikan pasangan-pasangan suami istri dan kekasih. Seorang wanita dengan daya tarik dan mantranya yang bisa membuat kita buta karena cinta, sehingga kita tidak bisa melepaskan diri darinya. Dan tentu saja dengan intro organ Hammondnya yang ikonik itu, yang bernuansa mistis itu. Terus Santana menambahkan unsur musik jazz dan blues. Terus dipadu-padankan dengan alunan perkusi yang malah membuat lagu ini semakin sophisticated, saudara. Dia adalah prosedur medis yang melibatkan pemberian arus listrik ke otak yang bisa menyebabkan kejang singkat. Bagi yang belum tahu, LSD adalah semacam jamur yang mengandung zat halusinogen. Kalau versi lokalnya mungkin kayak jamur letong itu loh saudara. Jamur yang tumbuh di kotoran sapi. Tidak seperti kolektor-kolektor yang bisanya cuma nyimpen dan majang barang. Hammond menggunakan gitar ini untuk rekaman, bahkan untuk manggung. Dia memasukkan tone-nya yang unik ke dalam lagu seperti Fade to Black dan Unforgiven. Aloha saudara-saudara, bahas blues tipis-tipis kita kali ini. Sebuah genre yang sering diasosiasikan dengan perasaan sedih, kecewa, susah, bermuram durja, hati yang temaram, apalagi saudara, yang saya rasa sangat relate dengan keadaan kita kali ini. Dan yang akan kita bahas kali ini adalah lagu yang judulnya Black Magic Woman. Atau yang lebih tepatnya kita akan membahas sosok di balik lagu Black Magic Woman. Siapa coba tebak kalau kalian jawab Santana atau Carlos Santana, kalian salah besar saudara. Yap, sama seperti saya saudara. Tak kira Santana yang bikin lagu itu, ternyata bukan saudara. Lagu ini adalah karangan dari Peter Green, gitarisnya Fleetwood Mac, sebuah band yang berasal dari Inggris. Jadi Green adalah gitaris beraliran blues yang tentunya berasal juga dari Inggris dan merupakan founder dari Fleetwood Mac. Dan sebagai pemain band, Green beberapa kali pindah band. Namun ada salah satu kisah yang cukup fenomenal, yaitu ketika dia menggantikan gitaris blues legend yang bernama Eric Clapton, yang saat itu menjadi gitarisnya John Mayall and Blues Breaker. Kalau Eric Clapton mendapatkan julukan God atau Dewa Gitar, maka Green atau Peter Green ini mendapatkan julukan Green God karena menggantikan Eric Clapton, sang dewa gitar. Setelah keluar dari band ini, setelah keluar dari John Mayall, kemudian Green memutuskan untuk membuat band baru, maka terbentuklah Fleetwood Mac, yang kemudian di band ini dia menulis lagu yang akan kita bahas, yaitu Black Magic Woman. Kemudian di cover oleh Santana dan malah membuatnya semakin fenomenal lagi saudara. Penasaran dengan kisahnya? Kita bahas yuk, tentunya dalam Story Behind Something. Story. Oke, sebelum kita bahas Black Magic Woman, saya spill sedikit ya saudara tentang band Fleetwood ini yang menurut saya memang menarik untuk diceritakan. Jadi kita kan sering mendengar kisah-kisah tentang band besar yang penuh dengan intrik, drama, dan masalah. Begitu juga dengan band ini saudara, mulai dari drama perselingkuhan, pemecatan, terus sampai ada salah satu anggotanya yang masuk ke sebuah sekte. Dan ada cerita menarik tentang terciptanya sebuah album yang menjadi album terlaris dalam band ini, yaitu album yang bertajuk Rumors. Di proses pembuatan album ini, para personelnya itu kan berisikan pasangan-pasangan suami istri dan kekasih, seperti Stevie Nicks vokalisnya dengan Lindsey Buckingham gitarisnya. Terus ada Christine McVie yang juga seorang vokalis dengan John McVie basisnya. Dan disinilah serunya cerita ini saudara. Jadi album ini diciptakan di masa-masa yang paling rapuh dalam band mereka, mulai dari pemecatan gitarisnya yang bernama Bob Weston karena ketahuan selingkuh dengan istri produsernya. Terus Christine dan John McVie bercerai. Begitu juga dengan hubungan yang sudah dijalin selama 8 tahun antara Stevie Nicks dan Lindsey Buckingham yang mesti berakhir pada saat proses pembuatan album ini. Jadi bisa kalian bayangkan betapa awkwardnya suasana rekaman di dalam studio pada saat itu. Dan
Dan hebatnya apa coba? Proses pembuatan album ini terus berjalan sampai selesai, sampai finish dan rilis. Bahkan Stevie Nicks pernah berkata, kehancuran menghasilkan tulisan yang benar-benar bagus. Dan mereka saling berkomunikasi dan menyampaikan pesan lewat lagu yang mereka tulis. Saya kan bayangin gimana suasana dalam studionya ya kan. Gimana sih habis cerai tapi tetap satu band gitu kan, sulit ya kan. Diem-dieman gitu di dalam studio. Dan suasana yang seperti ini justru melahirkan sebuah single yang hebat di album ini. Bahkan mungkin single yang paling terkenal dari band ini yaitu Dreams. Nah, kali ini kita beneran bahas Black Magic Woman, saudara. Jadi, Peter Green membuat lagu ini karena dia terinspirasi oleh mantan pacarnya yang bernama Sandra Elston, yang dia sering sebut dengan julukan Magic Mama. Jadi, lirik lagu tersebut merupakan metafora tentang seorang wanita dengan daya tarik dan mantranya yang bisa membuat kita buta karena cinta, sehingga kita tidak bisa melepaskan diri darinya. Komposisi lagunya sendiri terinspirasi dari lagunya Otis Ross yang berjudul All Your Love, yang memang pernah di cover oleh John Mayall, bandnya Peter Green sebelum ke Fleetwood. Black Magic Woman dirilis pada tahun 1968 dan selanjutnya muncul di beberapa album kompilasi, salah satunya album yang bertajuk The Pious Birth of Good Omen. Album ini mendapatkan reaksi yang positif dan disambut sebagai album yang luar biasa oleh Rolling Stone Album Guide. Tak lama berselang, pada tahun 70 lagu ini di cover oleh Santana yang seperti saya bilang tadi malah makin kondang, saudara. Sebenarnya yang berjasa membawa lagu ini ke Santana adalah keyboardisnya yang bernama Greg Rowley. Dia ini keyboardis sekaligus vokalisnya Santana. Rowley lah yang membawa lagu ini ke band. Sebagai tambahan info, saudara, Greg Rowley ini bergabung dengan band Journey setelah keluar dari Santana. Oke, balik lagi ke pembahasannya ya. Rowley kan yang bawa lagu ini ke band, dan tentu saja dengan intro organ Hammondnya yang ikonik itu, yang bernuansa mistis itu. Terus Santana menambahkan unsur musik jazz dan blues. Terus dipadu-padankan dengan alunan perkusi yang malah membuat lagu ini semakin sophisticated, saudara. Tapi tunggu dulu, udah pada denger belum lagunya? Kalau belum, mending dengerin dulu, saudara. Tanpa mengecilkan versi aslinya, versi Santana memang lebih bagus sih menurut saya. Lagu versi Santana menduduki peringkat 4 Billboard Hot 100 chart, sementara versi aslinya berada di peringkat 37 di UK Singles Chart. Padahal jarak rilis antara versi aslinya dengan versi Santana cuma berselang 2 tahun. By the way, bisa kasih contoh lagi nggak, saudara? Lagu cover yang lebih populer dibandingkan versi aslinya, meskipun jarak rilis mereka berdekatan. Tulis di kolom komentar ya. Tapi dengan semua kegagap gembitaan tadi, ada ironi yang menerpa penciptanya, saudara. Iya, ironi yang menimpa Peter Green. Dia mengidap skizofrenia, yang imbasnya makin kesini malah makin kesana. Bagi yang belum tahu, skizofrenia itu adalah kondisi mental yang mengganggu cara kerja otak, yang menyebabkan penderitanya sering berhalusinasi dan sulit membedakan mana yang nyata dan mana yang imajinasi. Green meninggalkan Fleetwood pada tahun 70 dan kemudian masuk ke rumah sakit jiwa. Bahkan sampai saking parahnya, dia meski menjalani terapi elektrokonvulsif. Bagi yang belum tahu apa itu elektrokonvulsif, dia adalah prosedur medis yang melibatkan pemberian arus listrik ke otak yang bisa menyebabkan kejang singkat. Saya sadur dari The Guardian, karena kondisi pikirannya yang makin kacau, Green mengidap semacam sindrom yang saya nggak tahu apa namanya, saudara. Sindrom itu membuat dia merasa bersalah kalau dia menjadi kaya. Jadi dia ingin mendonasikan uang yang didapatkannya selama berkarir di dunia musik. Tentu saja sentimen ini tidak bisa diikuti oleh teman-teman bandnya, saudara. Ketika kesuksesan band ini terus meningkat, hal lain malah terjadi pada Peter Green. Kondisinya malah makin buruk, saudara. Saya kok jadi inget
ingat Kurt Cobain ya, ketika kondisi Nirvana masih top-topnya, kondisi dia malah makin terpuruk. Oke, balik lagi ke Green ya. Pada waktu tur mereka ke US, dia malah mengkonsumsi LSD. Bagi yang belum tahu, LSD adalah semacam jamur yang mengandung zat halusinogen. Kalau versi lokalnya mungkin kayak jamur letong itu loh saudara, jamur yang tumbuh di kotoran sapi. Tidak berhenti sampai di situ keanehan Green ini saudara. Dia mulai ikut sekte yang menganut bentuk agama Kristen yang dipengaruhi oleh Buddhisme. Sampai-sampai dia mulai mengenakan jubah putih dan salib di atas panggung. Terus pada suatu kesempatan dia menyumbangkan 12.000 pound sterling kepada Save the Children setelah menonton berita TV tentang kelaparan yang terjadi di Biafra. Dan puncaknya ketika Fleetwood manggung di Jerman, di Munich dalam rangka tur Eropa mereka di bulan Maret 1970, beberapa hippie Jerman yang kaya raya membawa Green ke komunitas mereka untuk kemudian dicekokin dan menghabiskan waktu berjam-jam sambil memainkan musik. Kejadian ini sampai membuat dia mesti dievakuasi oleh anggota bandnya. Dan menurut manajernya, setelah kejadian ini Green tidak pernah sama lagi saudara. Ya iyalah saudara, sudah pikirannya konslet, masih dicekokin pula ya kan. Green sempat homeless, tidak punya rumah ya karena kebiasaannya mendonasikan uang itu. Terus dia perlahan mulai pulih dan membuat beberapa album lagi bersama band yang bernama Colors sebelum akhirnya menghilang lagi. Ada satu kisah menarik lagi yang ada kaitannya dengan Peter Green saudara, lebih tepatnya dengan gitarnya. Saya sadur dari Thinking About Guitar, Green menggunakan gitar Les Paul selama awal-awalnya berkarir di Fleetwood, termasuk dalam menciptakan Black Magic Woman, sehingga menciptakan sound yang begitu identik. Namun setelah meninggalkan Fleetwood, Green menjual gitarnya kepada Gary Moore, sang legenda blues dari Irlandia, yang tentu saja waktu itu masih sangat muda dan on fire. Gitar itu dijual seharga $300. Moore bersikeras kepada Green bahwa Green boleh mengambilnya kembali kapanpun dia mau. Namun tawaran itu tidak pernah diterimanya saudara. Moore menggunakan gitar itu dalam karya-karyanya, termasuk Still Got the Blues yang legendaris itu. Dan gitar ini digunakan dalam tribut untuk Peter Green yang bertajuk Blues for Greenie pada tahun 1995. Kemudian pada tahun 2000-an, Moore menjual gitar ini kepada seorang kolektor pribadi yang kabarnya dijual dengan harga yang sangat mahal. Terus kemudian gitar itu menghilang dari pandangan publik selama beberapa tahun. Dan Anda tahu apa coba saudara? Setelah sekian purnama, barulah diketahui ternyata Kirk Hammett, gitarisnya Metallica lah yang membeli gitar ini dari seorang kolektor Inggris seharga $2 juta. Itu kan setara 30 miliar lebih kalau dikurskan ke rupiah saudara, dan menjadikannya sebagai salah satu gitar termahal yang pernah dijual. Hebatnya lagi saudara, tidak seperti kolektor-kolektor yang bisanya cuma nyimpen dan majang barang. Hammett menggunakan gitar ini untuk rekaman, bahkan untuk manggung. Dia memasukkan tone-nya yang unik ke dalam lagu seperti Fade to Black dan Unforgiven. Yap, saya rasa cukup sekian bahasan kita kali ini saudara tentang sosok di balik lagu Black Magic Woman, sosok yang dikagumi oleh Joey Perry-nya Aerosmith, Noel Gallagher-nya Oasis, bahkan sampai dibuatkan tribut oleh Gary Moore, sosok yang tidak banyak orang tahu termasuk saya sendiri. Kalau nggak mengulik tentang Black Magic Woman, saya juga nggak tahu ini ternyata ciptaannya Peter Green. Namun tetap saja Santana yang berjasa mempopulerkan lagu ini ke khayalak ramai. Bagi saya Peter Green dan Carlos Santana sama-sama legend dalam memainkan gitarnya. Mereka sama-sama tidak suka speed yang muluk-muluk dalam memainkan jari-jarinya. Seperti kata Green, dia lebih suka merasakan setiap nada yang keluar dari hatinya lalu menjalar ke jari-jarinya. Karena apa coba? Karena ketika kamu tidak punya vokalis, maka gitarlah yang akan bernyanyi untukmu. Oke saudara-saudara, silahkan request kalau mau dibahas tentang lirik lagu, sampul album, atau sosok di balik hilangnya Harun Masiku. Nggak ding, bercanda. Pokoknya yang enteng-enteng saja saudara, jangan yang berat-berat karena hidup ini sudah berat. Dukung terus channel UMKM ini ya saudara. See you when I see you.